Head konverentsil osalejad! Tallinna Tehnikaülikooli ja PERH-i vaheline koostöökonverents toimub juba kolmandat aastat järjest, mis on hea märk, sest mitte ükski koostöö ei teki järsku pauguga tühjalt kohalt, eriti niivõrd erinevate teadusvaldkondade vahelt, nagu seda meditsiin ja tehnoloogia. Ja kolm aastat on selles mõttes tegelikult väga lühike aeg, sest teinekord võtab aega palju kauem, enne kui inimesed õpivad üksteist tundma ja inimesed hakkavad üksteisest aru saama. Inimesed suudavad üksteise probleemide olulisest tunnustada ja suudavad neile sobivaid lahendusi välja pakkuda. Kõige sellega tekib vaikselt ka usaldus inimeste vahel. Tegelikult, mida me kolm aastat oleme siin praegu teinud, on ehitada usaldust väga erinevate teadusvaldkondade vahel ja tehnoloogia valdkondade vahel. Ja ma tänan teid kõiki, et te omalt poolt olete teadlikult sellega tegelenud ja aru saanud, et uued innovaatilised mõtted, uued teadustulemused, uute noorte inimeste koolitamine, see kõik ei teki üleöö. Selleks on vaja kivi haaval omavahelist usaldust luua ja omavahelist arusaamist parandada. Mul on väga hea näha, et meil näha, et paljud koostööprojektid, mitmed koostööprojektid on tegelikult juba mitmeaastased. See koostöö erinevate inimeste vahel ei ole lihtsalt tingimata korraks ainult tekkinud ja siis ära lagunenud, vaid vastupidi, ta näitab just sellele, et me õpime paremini ja paremini üksteisest aru saama. Aga tegelikult me ei tohiks ka liiga palju muretseda selle üle, kui mõni koostöö lihtsalt välja ei tule. Seda juhtub kogu aeg. Ja võtame seda protsessi kui sellist otsingut, kus me proovime erinevaid võimalusi. Vaatame, kas inimesed omavahel sobivad, vaatame, kas neil tekivad ühised huvid, vaatame, kas see idee, mis me välja pakkusime, tegelikult ka reaalsuses seda katset välja kannatab ja kas temaga on mõtet edasi minna. Seetõttu ma ei oleks liiga skeptiline sellisel puhul, kui te tulete pärast konverentsi näiteks minu juurde või üksteise juurde ja ütlete, et näete, ma proovisin PERH-is või tehnikaülikoolis selle inimesega koostööd teha ja see ei tulnud üldse välja. See on normaalne, kõik ei tulegi välja. Probleem on meil siis, kui me proovime 10 inimesega ja ikka ei tule välja, aga see, et see konverents juba kolmandat aastat toimub, tegelikult näitab, et meil tuleb väga hästi välja ja me peaksime mõlemad üksteist tunnustama selle eest, et me oleme nii suure sammu edasi läinud. Ka selle konverentsi kava kokkupanemisel oli tegelikult esinejate hulgas kolm korda rohkem soovijaid, kui siia konverentsiprogrammi mahtus. Ehk siis erinevaid ideid, mis on välja pakutud, on palju rohkem. Need esinejad, kelle ettekanne ei mahtunud konverentsiprogrammi, ei pea kindlasti mõtlema, et see ei ole vajalik idee või see ei ole huvitav idee. See võib olla, aga mingitel põhjustel lihtsalt ta sai natukene vähem punkte nii öelda kui mõni teine. Kindlasti on mõtet nende ideedega veel edasi minna ja testida, kas huvi on mõlemapoolne ja lihtsalt konverentsiprogrammi mitte valimise pärast seda mitte maha jätta. Aga teisest küljest alati võib ka idee lihtsalt jätta sinna, et ootele mõnikord uuesti üles korjata või lihtsalt otsida mõne muu sellepärast, et ideed tulevad ja lähevad ja nende teostamine võtab aega ja raha ja on mõtet panustada ainult nendele, kus tulemus on tõenäoline. Mul on ka konverentsiprogrammi vaadates väga hea meel selle üle, et need ideed ja koostöö võimalused, mis siin on esitletud, on väga laial spektril alates alusteadustes kuni rakendusuuringuteni. Ehk siis meditsiini ja tehnoloogia vaheline koostöö võib olla täiesti alusuuringute alane koostöö, kus me lahendamegi fundamentaalseid teadusprobleeme koos, aga ta võib olla ka väga praktilise suunitusega, kus ta on pigem teadusarendustegevus või ka innovatsioon.
organisatsioon . näiteks Draghunteri näite on siin väga hea , kus me oleme tegelikult suutnud teha rakendusuuringut ja selle peale veel innovatsiooni . et meil on tootearendus peaaegu , kus me näemegi juba käevaga katsutavaid tulemusi sellest koostööd . on nõudlus , on pakkumine nii arstide poole pealt kui ka siis tehnoloogia poole pealt . Draghunteri ja teiste projektide näitel me võime jälle näha , et kõik need projektid ei teki üleöö ja prototüübid ei teki üleöö , nende arendamiseks on vaja aega ja raha . ja seetõttu ma suunaks just meid ka edaspidi rohkem otsima , rohkem pingutama , et leida selliseid valdkondi , mis oleks huvitavad just mõlemale poolele pikaajaliseks koostööks . ja kindlasti oleks ka hea , kui selle pikaajalise koostöö juures on kriitiline mass inimesi . lihtsalt vähe tõenäoline on , et lihtsalt kaks inimest , üks arst ja näiteks üks IT-spetsialist võiksid kahekesi mingit keerulist projekti aastakümneid vedada või aastaid vedada . pigem on alati elujõulisemad need projektid , mille ümber tekib tugev uurimisgrupp , tugev teadusgrupp , mille eesotsas on tugevad teadlased , tugevad praktikud , tugevad insenerid , tugevad arstid ja kelle ümber on nende nooremad kolleegid , kes saaksid oma karjääri nende ideede peale üles ehitada ja seda hiljem edasi viia . pikaajalisus on nende koostööde puhul oluline , et meil tekiks teatud hulk põnevaid projekte , mille taha tuleb kriitiline mass . ja loomulikult pikaajalised projektid nõuavad raha . Õhinapõhiselt saab tõesti teha väga esialgseid uuringuid , lihtsalt testida , kas mõni idee töötab või mitte . aga meditsiinivaldkonnas eriti võtab mingisuguse teadustulemuse tegelikult praktikasse rakendamine väga tihti aastakümneid . ehk siis me tuleme tegelikult raha küsimuse juurde ikka ja jälle tagasi . ja siin ma tuletan teile jälle meelde , et raha ei vedele lihtsalt kuskil , see tuleb meil endal ära tuua . ja paljudel juhtudel me oleme seda teinud , et Eesti Tehnikaülikooli ja PERH-i töötajad on olnud edukad ETAG-i grantide äratoomisel . me oleme omavahel koostööd teinud , et Euroopa Horisondist raha ära tuua ja me peaksime seda siia kindlasti veel rohkem panustama , et tõsiselt tervisetehnoloogiaid laiemalt ka Euroopa rahadega finantseerida . tervisetehnoloogiad on ka üks Eesti Vabariigi nutika spetsialiseerumise fookusvaldkondasid . me peaksime tõsiselt just laiaulatuslikke konsortsiumeid , suuremaid uurimisgruppe üritama omavahel koostööd panna tegema , et suuremat hulka raha ära tuua , mis aitaks meil pikemat aega selliseid koostöid jätkata . Sellega ma lõpetaks , aga tuletaks teile veel meelde , et Tehnikaülikooli teadusosakond on teie käsutuses . meil on oma grandikeskus , mis tegeleb rahastusallikate otsimisega ehk siis projektidega läbi terve elukaare , alates sellest , kui teadlasel tekib idee , et võiks oma projektile rahastust taotleda , kuni selleni , et projekt on juba läbi ja tuleb audiitor ja vaatab , et kõik tööajatabelid on õieti täidetud . kõikidel nendel ja sinna vahepealsetel juhtudel teadusosakond saab teile abiks ja toeks olla . nii et kui teil on mõni konkreetne idee ja te vajate abi rahastuse taotlemisel , siis palun pöörduge Tallinna Tehnikaülikooli teadusosakonna grandikeskuse poole . ma loodan teid jälle näha järgmisel aastal ja tõdeda , et need projektid , millega me praegu toimetame , on jõudsalt edasi läinud , seal on tekkinud uusi tulemusi ja ma loodan jälle näha , et meil on ka uusi huvitavaid ideid , millega me tahame edasi minna järgmistesse aastatesse  suur tänu teile kõikide tänase päeva sisustamise eest ja uute kohtumisteni .